Class 5 zirla no pangte zongzong le he video lau thir tu te zongzong in zawai in chibai ka bukvek a cheu ole tuntum kan video a chuan in class 5 hindi chapter 15 hi kan zir hau dona mizo chungin karon translate dona he zirla hian in entir thatak mei ale zirtir thatak mei min neya uluk dewin in lo ngai thla anga he video hi atop thlengin ilo enanga ilo hlok puinge ka be se ani ole kan lo chhar chunang कोयल मीठा गाती है कोयल कंती ही सवचिखत कको अनि कोयल मीठा गाती है कको ही मोय तकिन अजाय छेना सबका जी बहालती है सबका जी बहालती है मितिन तान लिमना थेन छेना तोता सबको भाता है तोता सबको भाता है तोता ही पेरत वकी सोइना अनि वकी चू मी जोंग छा कन मी जोंग इन छा कन ती आ कन लोम एम मीठी बात सुनाता है मीठी बात सुनाता है चोंकम मोय मिन शिलछिना वांगिन अचांग नि ना मीठे सबत सुनाओ सबको मीठे सबत सुनाओ सबको मी जोंग चोंकम मोइन बियाला मीठे गान सुनाओ सबको मीठे गान सुनाओ सबको लमोई ngai khak tir chinro लमोई ngai khak tir chinro जहाँ कहीं भी जाओ तुम जहाँ कहीं भी जाओ तुम खोई मुना पो कल्ला मीठी बोली बोलो तुम मीठी बोली बोलो तुम चोंकम मोय चा hmang nang che ti ani ole next page a kan lau kalang next page a hianin subdart ti alo oma subdart ti omzia chu new words soina ani koyal kan ti chuan kako soina ani a ji bahalana kan ti chuan make happy ti na ani a mitha kan ti chuanin sweet soina ani a tota kan ti chuan parrot ani a bhana kan ti chuan july ani a gan kan ti chuan song ani hei hi word meaning hi by heart mai pialama ashia ta sha tur ani anwaya khan kan lo en liang bhavart ti alo oma bhavart kan ti chuan he zirla ina asoitum min zirtir kha ani हिंदी का चियार फुटंगा चुमिजो आमिजो जोगिंग kan सोइदो ननिया ओम कोयल अपने मीठे गीतों से सबको प्रसन्न करती है उसी प्रकार तोता भी मीठी बातें सुनाकर सबका मनोरंजन करता है ठीक इन्हीं दोनों की तरह जहाँ भी जाए हमें भी अपने मीठे शब्दों द्वारा औरों को खुश करना चाहिए aom zia chu kako chuan a omoi tak awangin mi zungzung te hlim na kha a thlen thina chutiang bukin vaki po in a omoi te a chwa thina wangin mi zungzung te kha a hlim na a thlen bok thin ani acha a alom oma anni pani ang hianin ke ni po hi khoi hmuna po kal ila mo nangle ge hi khoi hmuna po kalila engna po thokila kan chung kamoi takhianin manghianin mi te hlimna kan thlen ve turani ti hi he zirla in min zirtir atum chu ani khoi hmuna po kalla eng po tila kan chung kamoi tak mangin mi te hlimna kan thlen ve turani ti hi kan zirla in a min zirtir chu ani ole khati zong kha ani a kan zirlai chu min zirtir a tha em a by heart satlia lovin avongin in lo vonganga zompo kan tum ngei tur ani in zawain vo inya tan chuanin du to kilan milen nuam le vek ule